Kumusta kayo, Nubing? Ituloy tayo nga rod, dagiti uni ti letra nga san tayo pa'y nalpas. Letra U. Iti uni ti letra U, ket U. U. Patidugan nyo, dagita sungsungyo. U. U. Letra V. Iti uni ti letra V, ket V. V. Kasla makorkoryente, dagita bibibigyo. V. Letra W. Iti uni ti letra W, ket W. W. Makigiddan kayo manubing. W. W. Letra X. Iti uni ti letra X, ket X. X. Inagkadwada jay uni ti K, ken S. So nga, X. X. Tuladan dakmanubing. Letra Y. Iti uni ti letra Y, ket Y. Y. Agigiddan tayo manenubing. Y. Y. Letra Z. Daytoy iti maudi nga letra ang adalan tayo. Iti uni na, ket Z. Z. Kasla uni iti alimbubuyog. Z. Z. Naglalain kayo, Bing. Nalpas tayon dagiti uni iti letra ken itinagan ti letra. Adalan nyo dagiti yung Bing, ah. Lalaingin nyo. Tapno mabiit kayo nga makasurusuro nga agbasa. Ulit-ulitan nyo nga denggan. Ulit-ulitan nyo nga basaan. Ulit-ulitan nyo nga tuladan. Aging gana, ma-master yo dagitoy nga uni iti letra.